Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you. Wala ka na. Thank you, Dad. Insert ako ba? Insert ako ba? Insert ka, kuya. Insert. Lala. Surprise na ako nagkabiin na eh. Hindi mo hilat. Thank you, guys. Kandila. Alay, anak na lang na eh. Thank you, Day. Atik-atik mo, Okay. Wish na, ti. Wish na ko nga happy ang tanan and good health. Thank you, Lord. It's a little token of Yay! your... Thank you.